Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian tafsir dalam surah An-Nisa. Dan kita telah masuk pada bulan Syaban. Dan bulan Syaban merupakan bulan yang dikirakan sebagai pintu bagi bulan Ramadan. Dan Nabi SAW mengatakan bulan Syaban ini adalah bulan yang mana amalan-amalan kita diangkatkan. Ini Allah Subhanahu Wa Taala melihat amalan-amalan para hamba-Nya. Ini adalah bulan yang digalakkan kita beramal dan mendekatkan diri kepada Allah. Dan di dalam bulan Syaban banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku. Banyak perkara yang besar yang berlaku dalam bulan Syaban. Daripadanya adalah belahnya bulan. Begitu juga dengan kewajipan puasa diturunkan pada bulan Syaban. Dan begitu juga ayat selawat kepada Nabi SAW dan sebagainya. Jadi kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pada hari yang bahagia ini sebab keampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit zahir dan batin. Dan Allah menjaga kita daripada segala bala, daripada segala musibah, daripada segala kesusahan dan azab di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita pintu kefahaman di dalam agama, dapat kita beramal dan taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan apa yang kita mempelajari dan kita menyampaikan kepada yang lain, dan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala kita akan masuk kepada ayat 89 daripada surah An-Nisa. Dan ayat ini sedang membicarakan tentang golongan munafik. Ia sedang membicarakan ini tentang golongan munafik. Yang mana ayat 88 yang ini membicarakan ini tentang mereka. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menzahirkan apa yang wujud di dalam hati mereka. Maka Allah mengatakan, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhudhuhum wa qatuluhum haythu wajadtumuhum wa la tattakhidhu minhum waliyan wa la nasira. Yang sifat mereka di sini adalah mereka suka kalau sekiranya orang yang beriman kembali kepada kekufuran. Yang ini maksudnya di sini, mereka ini tidak beriman kepada Allah. Dan mereka juga usahakan untuk orang lain tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka ini dengan senyap menyebarkan fahaman-fahaman mereka di kalangan orang Islam, supaya orang lain juga mengikuti jejak langkah mereka, dan orang lain kufur seperti mana mereka kufur. Jadi ini adalah apa yang Allah zahirkan. Maka Allah mengatakan, fala tattakhidhu minhum awliya, janganlah kamu mengambil mereka sebagai pemimpin-pemimpin kamu, sebagai mereka-mereka yang diberikan tanggungjawab di dalam masyarakat kamu. Sebab mereka akan khianat. Pada awalnya mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka mahukan kekufuran. Maka berjaga-jaga daripada mereka. Allah mengingatkan kepada orang Islam, berjaga-jaga daripada golongan ini. Sebab niat mereka tidak baik, maka janganlah kamu memberikan kepada mereka kepimpinan
Sebab ini akan merosakkan yakni masyarakat. Fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Maka janganlah kamu memberikan mereka kepimpinan sehingga kamu dapat pastikan keimanan mereka. Sehingga kamu dapat pastikan keimanan mereka. Seperti apa? Misal Allah mengatakan seperti mereka hijrah fi sabilillah. Yani hijrah memerlukan pengorbanan yang besar. Satu orang ini keluar ini daripada kampung halamannya dan melakukan hijrah. Ini adalah daripada tanda iman. Betul ke tidak? Ini adalah daripada tanda keimanan. Tanda keimanan adalah kita sanggup berkorban kerana Allah. Jadi maksudnya ada iman. Satu orang ini misalnya dia melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melakukan salat, dia melakukan zakat misalnya. Dia melakukan amalan-amalan yang yang besar. Ini adalah daripada tanda yakni keimanan. Jadi maksudnya di sini adalah kalau sekiranya kamu yakin yang mereka ini manusia-manusia yang beriman, maka barulah yakni kamu boleh mendekati mereka dan memberikan kepada mereka kepimpinan dan sebagainya. Tetapi kalau tidak, maka jangan kamu melakukan sedemikian, sebab bahaya yang ini daripada mereka dapat menghancurkan kamu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan syarat di sini, hatta yuhajiru, yakni tidak dibolehkan kamu memberikan kepada mereka kepimpinan sampai ataupun sehingga mereka ada melakukan amalan-amalan yang menunjukkan akan keimanan mereka, seperti berhijrah yakni di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan berjihad di jalan yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Fa in tawallau fakhuduhum waqtuluhum. Yani Allah Subhanahu Wa Taala ini mengatakan kalau sekiranya mereka berpaling, kalau sekiranya yakni mereka yakni berpaling. Ini sekali lagi yakni ayat-ayat ini membicarakan yakni tentang jihad yakni fi sabilillah. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan golongan ini kalau sekiranya kamu mendapati yakni mereka yakni sedemikian dan mereka yakni khianat yakni kepada agama, dan mereka yakni berada dalam medan yakni pertempuran, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan fakhuduhum, yakni kamu tangkaplah mereka. Ini adalah apabila yakni berlaku dalam medan yakni pertempuran. Yakni kalau sekiranya mereka melakukan khianat dan mereka yakni nak membunuh kamu, dan mereka yakni melawan yakni dengan kamu, maka apabila kamu menangkapkan yakni kepada mereka, maka Allah Subhanahu Wa Taala di sini memberikan yakni pilihan. Sebab dalam medan pertempuran ini yakni hukumnya yakni berbeza. Yakni kalau sekiranya orang Islam berada dalam medan yakni pertempuran dengan orang yang bukan Islam, maka diwajibkan atas orang Islam ini untuk mempertahankan diri mereka dengan melakukan yakni pembunuhan kepada musuh-musuh Islam. Sebab ini mereka datang nak membunuh ini orang Islam. Kita lihat ayat-ayat pembunuhan semua yakni adalah begitu. Yakni apabila datang orang nak membunuh, maka diwajibkan kita mempertahankan diri. Jadi bila kita baca ayat-ayat seperti ini, kita nak kena faham ini dia punya konteks. Sebab kalau kita keluarkan ayat seperti ini daripada konteksnya, ini yang berlaku yakni sampai sekarang kita lihat orang yang ini memburukkan Islam, mengatakan Islam memerintahkan untuk membunuh orang lain. Tetapi di sini Allah membicarakan tentang apa? Tentang peperangan. Yakni apabila kamu berada yakni dalam medan yakni pertempuran, dan mereka yakni mengkhianati kamu, dan mereka yakni melakukan perkara-perkara yakni yang nak membunuh kamu, maka diwajibkan ke atas kamu mempertahankan diri kamu. Dan apabila kamu dapat yakni menangkap mereka, maka tangkap ini mereka. Ini Allah mengatakan
fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum, dan bunuhlah mereka di mana saja kamu mendapati mereka. Apa maksudnya ini bunuhlah mereka di mana saja kamu mendapati mereka? Kita ayat ini berulang hatta dalam surah Taubah juga nanti Allah Subhanahu wa taala yakni menggunakan perkara ini. Begitu juga dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan waqtuluhum haitsu saqiftumuhum, bunuhlah mereka di mana saja kamu mendapati mereka. Apa maksudnya? Wahai jemaah sekalian, boleh faham jangan salah faham pula yakni maksudnya dalam medan pertempuran. Dalam medan pertempuran, maka perintahnya adalah untuk melawan musuh, betul ke tidak? Sebab kalau kita tak lawan musuh, musuh akan bunuh kita. Itu sebab Allah SWT mengatakan bunuhlah mereka di mana kamu mendapati mereka, yakni dalam medan pertempuran. Maka pembunuhan ini adalah perintah. Tetapi kita tidak boleh menggunakan ayat ini untuk kita mengatakan hatta dalam keamanan bunuh mereka di mana kamu mendapati mereka. Bukan ya. Dalam keamanan ini hukumnya berbeza. Dalam ini peperangan ini hukumnya yakni berbeza. Ini berkenaan dengan iman. Tadi kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan orang munafik ini, kalau sekiranya dia hijrah ataupun dia keluar bersama ini orang Islam ini berjihad, dan kita lihat yakni keimanannya dan keyakinannya, maka dibolehkan kita menjadikan dia sebagai pemimpin dan sebagainya. Di sini ada perkara yang penting. Dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita sebelum kita melantik seseorang dan memberikan kepadanya tanggungjawab, kita mesti memastikan bahawa dia ada keahlian dan dapat ini melakukan tanggungjawab itu. Jadi kalau kita tidak kenal dia, apa kita nak kena buat? Kita nak kena melakukan sesuatu ujian supaya kita dapat kepastian yang orang ini dia amanah dan dia dapat melakukan pekerjaan ataupun tanggungjawab ini tersebut. Begitu juga dalam perkahwinan. Kita lihat dalam perkahwinan, ayat-ayat perkahwinan berkenaan dengan orang yang masuk Islam. Ini kita ada ayat dalam surah Al-Baqarah. Allah mengatakan wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu. Janganlah kamu mengkahwinkan anak perempuan kamu kepada musyrikin sehingga kan mereka beriman. Apa maksudnya? Maksudnya janganlah kamu mengkahwinkan seseorang kepada orang lain melainkan kamu memastikan orang tersebut keimanannya telah sebati dalam hatinya. Tapi kalau sekiranya kita lihat satu orang yang ni misalan dia dalam keadaan yang ni tak tentu arah misalan, maka tidak dibolehkan. Ini juga disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Jadi di dalam perkahwinan juga kita nak kena berjaga-jaga. Sebab ini semua adalah daripada tanggungjawab yang besar. Jadi maksudnya Islam dalam apa saja perkara mengajarkan kepada kita sebelum kita melakukan sesuatu mesti kita ada kepastian. Dan bukan sahaja lihat zahir manusia. Sebab ada orang yang mungkin zahirnya baik, tetapi kita tidak kenal dia. Kalau sekiranya kita nak berikan kepadanya satu tanggungjawab yang besar, tidak dibolehkan kita memberikan hanya setakat kita melihat zahirnya sahaja. Sebab kalau dia bukan yang begitu, maka nanti akan menyebabkan ini masalah yang besar. Ini juga daripada faedah kita mendapatkan daripada ayat-ayat ini. Sekarang kita lihat wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Yang ini Allah mengatakan janganlah kamu mengambil yang ini di kalangan mereka pemimpin ataupun pembantu dalam segala urusan kamu. Ini adalah bagi orang ini golongan yang ini munafik yang memerangi yang ini orang Islam, maka tidak dibolehkan
mengambil mereka sebagai memberikan mereka tanggungjawab ataupun kepimpinan dalam masyarakat dan sebagainya, sebab ini akan menyebabkan kerosakan kepada masyarakat Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita di dunia dan selamatkan kita di akhirat. Tapi di sini Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang pengecualian, yang mana Allah mengatakan illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq, melainkan mereka-mereka yang berada di kalangan kaum yang mana kamu mengadakan perjanjian keamanan bersama mereka. Dalam Islam kita ada treaty. Maksudnya orang Islam boleh mengadakan satu treaty, peace treaty dengan negeri lain. Ini sampai hari ini ada. Islam menggalakkan keamanan. Jadi Nabi SAW kita lihat dalam sirah, beliau ada melakukan akad-akad keamanan. Seperti apa kita ada misalnya Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah. Perjanjian Hudaibiyah ini dia adalah akad keamanan. Tidak ada peperangan. Kita hidup dalam aman. Maka tidak dibolehkan orang Islam melakukan pembunuhan ataupun kerosakan kepada kaum ini. Dan mereka juga tidak boleh melakukan pembunuhan ataupun kerosakan kepada orang Islam. Jadi zaman dahulu juga mereka melakukan akad seperti ini. Tetapi akhirnya apa berlaku? Mereka yang bunuh orang Islam. Itu yang menjadi sebab berlaku peperangan selepas itu. Tapi di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan melainkan mereka daripada kaum yang mana kamu mengadakan akad keamanan bersama, akad keamanan bersama mereka. Jadi dalam keadaan seperti ini, umat Islam tidak boleh mengenakan ke atas mereka apa-apa ke pembunuhan ataupun kerosakan dan sebagainya. Maka Allah mengatakan illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq aw ja'ukum hasira suduruhum ay yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Jadi di sini ada dua pengecualian. Pengecualian yang pertama seperti mana kita mengatakan mereka daripada kaum yang mana umat Islam ada akad keamanan. Maka tidak dibolehkan bagi orang Islam mengenakan kepada mereka apa-apa jenis pembunuhan. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang pengecualian yang kedua. Siapakah mereka? Mereka adalah golongan yang lemah, yang datang kepada orang Islam dan melakukan perjanjian yang mereka tidak akan melakukan apa-apa peperangan dan memerangi dan kerosakan. Mereka datang dengan melakukan perjanjian. Mereka janji untuk tidak melakukan apa-apa kerosakan kepada orang Islam dan berjanji tidak akan memerangi orang Islam. Maka ini adalah pengecualian pengecualian yang kedua. Maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengizinkan orang Islam untuk membunuh mereka. Jadi dua pengecualian. Yang pertama, kalau mereka daripada kaum yang ada akad keamanan. Yang kedua, kalau mereka berjanji untuk tidak memerangi, maka mereka dilepaskan. Tetapi kalau sekiranya mereka memerangi, ini yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, maka dalam medan peperangan dibolehkan kamu untuk menangkap mereka dan membunuh mereka kalau sekiranya mereka memerangi kamu. Tapi kalau mereka tidak memerangi dan mereka berjanji untuk tidak memerangi kamu, maka tidak dibolehkan ke atas kamu melakukan perkara tersebut. Jadi ini adalah sikit lebih kurang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan golongan munafik yang memerangi orang Islam. Sebab ada di antara mereka yang memerangi, ada yang tidak. Ada yang memerangi, ada yang tidak.
maka bagi mereka yang memerangi hukumnya berbeza. Bagi yang mereka yang tidak memerangi, ini hukumnya juga berbeza. Selepas itu yang penulis ini beliau mengatakan, astagfirullahaladzim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, walau syaa Allah lasallatahum alaikum falaqatalukum. Yani Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala kehendaki, ini adalah daripada karunia ini Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan kalau Allah mahu, apa yang akan berlaku? Allah Subhanahu wa taala mampu memberikan kekuatan kepada mereka dan mereka memerangi kamu. Tetapi daripada karunia ini Allah Subhanahu wa taala, Allah menyelamatkan kaum mukminin. Allah mampu memberikan mereka kekuatan yang mana mereka dapat menguasai kamu. Dan apabila mereka menguasai kamu, maksudnya mereka memerangi kamu dan menguasai kamu. Kalau Allah mahu, ia boleh berlaku. Tetapi adalah daripada kelebihan dan karunia Allah Subhanahu wa taala, Allah menjaga kaum mukminin. Dan ini alhamdulillah tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat orang munafik ini, apa dia buat? Dia sebagai spy. Jadi bila berlaku peperangan ini, dia akan menghantarkan informasi-informasi kepada kaum lain. Dan dalam medan pertempuran, kadang-kadang mereka akan pergi kepada pasukan musuh. Dia akan lihat mana lebih kuat. Orang Islam lebih kuat ke musuh lebih kuat? Kalau musuh lebih kuat, dia pergi kepada musuh. Seperti ia berlaku dalam perang Khandaq. Peperangan Khandaq, beribu orang musyrikin datang nak serbu Madinah. Jadi orang munafik ini dia memberikan khabar. Dan sebahagian daripada mereka masuk dalam pasukan kaum musyrikin. Ini yang kita lihat, sebahagian munafik ini, dia dalam medan pertempuran tiba-tiba dia masuk dalam pasukan musyrikin. Tapi pada awalnya seolah-olah dia bersama orang Islam. Boleh faham insya-Allah? Tapi bila dalam medan pertempuran, dia pergi kepada pasukan musyrikin. Ini yang Allah Subhanahu wa taala menerangkan hukum ahkam yang bersekabau dengan perbuatan seperti ini. Kalau sekiranya mereka memerangi kamu, maka kamu perangi mereka. Tapi kalau sekiranya mereka berjanji tidak memerangi, maka kamu melepaskan mereka. Dan Allah mengatakan kalau Allah Subhanahu wa taala mahu, Allah boleh memberikan mereka kekuatan dan mereka boleh menguasai kamu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada kaum mukminin. Tak, munafik maksudnya di sini dia bukan Islam. Dia kufur. Dia tidak beriman kepada Allah, tapi dia menzahirkan iman. Jadi ayat-ayat ini menerangkan tentang hukum ahkam berkenaan dengan golongan ini. Tidak dibolehkan kita menjadikannya pemimpin misalnya. Tidak boleh jadikan dia misalnya memberikan kepadanya satu tugas atasan, yang mana dia in charge of orang Islam dan sebagainya. Sebab ini dapat merosakkan semua masyarakat Islam. Jadi ayat-ayat ini menerangkan tentang hukum ini. Jadi maksudnya orang yang menjadi pemimpin ini mesti orang yang beriman dan mesti diuji keimanan. Bila dia nak mengambil pos ini, mesti ada ujian. Bagaimana dengan kehidupannya dulu, dia kecil sekolah di mana, lepas itu dia pergi mana, dia belajar apa, lepas itu ada dia punya rekod kan. Hatta kita lihat dalam kerajaan misalnya, kalau orang nak jadi pos tinggi misalnya, dia akan check dia punya background kan. Mereka sekarang ada sistem, semua mereka dapat tahu. Macam dia dulu kat sekolah sekondari, apa dia buat, semua ada dia punya rekod kan. Semua dia orang boleh check. Lepas itu dia ada criminal record ke tidak ada criminal record. In terms of dia punya health pun sama, ada mental health ke tak ada mental health. Ada dia punya sama ada dia badan dia boleh, dia masih sihat ke tak boleh.
Jadi ini semua yang mereka akan mengambil iktibar, dan dia punya kebijaksanaan, dia punya qualification, dan dia punya experience, dan medal ke award dia dah dapat. Baru mereka dapat tahu, oh seorang ini nampaknya boleh. Tapi ada orang yang misalnya qualification dia tinggi, tetapi tetap ini tidak dapat. Sebab apa? Sebab qualification ini dia bukan muktamad. Sebab ada orang yang ini dia belajar pandai misalnya, tapi kerja seperti ini misalnya ini dia tidak mampu yang ini melakukannya. Jadi kita lihat ini dalam dunia sekarang, mereka juga memahami perkara ini. Mereka pun tak akan memberikan sebarang-sebarang ini misalnya post kepada sesiapa. Dalam Islam lagi, dalam Islam ini kita mengambil iktibar ke iman dan takwa. Bukan saja dia ini kebijaksanaannya, bukan saja kesihatannya dan sebagainya, tetapi adakah dia amanah? Bagaimana dengan solat dia misalnya, ini dia orang solat ke, ataupun dia orang yang sembarang ini misalnya yang ni tak solat, tak puasa ke apa ke, yang tak peduli pasal agama dan sebagainya. Semua ini yang ni harus jadi diambil yang ni iktibar. Kita pergi yang ni kepada yang seterusnya. Seterusnya Allah mengatakan fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaikumus salama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Sekali lagi ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya mereka tidak memerangi kamu. Sebab ada munafik, golongan munafik, dia tidak memerangi orang Islam, dia duduk diam ini misalnya kat Madinah. Yang ini dia orang biasa. Tapi munafik, Nabi SAW mengetahui. Maka Nabi tidak membenarkan sesiapa yang ini membunuh mereka, ataupun menipu mereka, ataupun menindas mereka. Tapi mereka hidup begitu. Jadi di sini Allah mengatakan kalau mereka tidak yang ini mengacau kamu, kalau mereka yang ini tidak mengenakan apa-apa ancaman yang ini terhadap kamu, ini golongan yang ini munafik seperti ini. Mereka tidak memerangi kamu, dan mereka hidup ini bersama kamu dengan aman, maka janganlah kamu memerangi mereka dan membunuh mereka. Yang dibiarkan mereka. Biarkan mereka. Yang bahkan ini berlaku ini pada zaman Nabi SAW. Dan hikmahnya kita lihat, ramai daripada mereka bertaubat kepada Allah SWT. Yang munafik, golongan munafik ini wujud di Madinah, tetapi bilangan mereka makin sedikit. Kenapa? Sebab ada yang daripada mereka dulu munafik, selepas itu dia bertaubat. Jadi dia dapat lihat kebenaran Islam. Sebab pada awal ni ada orang ini dia tak nak masuk Islam, sebab dia pun tak tahu tentang Islam. Islam ni apa, agama baru. Tapi selepas mereka melihatkan keindahan ini Islam, mereka berubah. Bahkan ada daripada mereka nak membunuh Nabi SAW. Selepas itu dia pula masuk Islam. Betul ke tidak? Ada satu orang nama dia Fudalah. Dia nak membunuh Nabi SAW. Dia pura-pura masuk Islam dan melakukan tawaf kat Mekah. Jadi tawaf, sebab Nabi SAW sedang tawaf. Jadi dia ingat bila Nabi tengah tawaf, dia tawaf bersama Nabi dan dia menikam Nabi dengan pisau. Tapi Nabi SAW tahu dia nak melakukan sedemikian. Jadi bila dia datang dekat dengan Nabi SAW, tiba-tiba Nabi pusing. Nabi mengatakan, wahai Fudalah, apa yang terlintas dalam hati kau? Tahu tak? Kali orang ini dia cakap, tidak ada apa-apa, aku hanya berzikir kepada Allah SWT. Berzikir ini kepada Allah. Jadi Nabi SAW ini meneruskan tawaf. Lepas ini beberapa ketika Nabi pusing lagi, ya Fudalah, apa yang terlintas dalam hati kau? Dia mengatakan, tak ada apa-apa, aku sedang melakukan tawaf, berzikir. Jadi apabila kali ketiga Nabi mengatakan, ya Fudalah, apa yang terlintas dalam hati kau? Tidak ada apa-apa. Nabi mengatakan, tidakkah engkau terlintas di dalam hati yang kau akan menikam aku dengan pisau? Jadi dia mengatakan, subhanallah, dia mengatakan, tidak ada orang yang mengetahui apa yang aku nak melakukan. Maka tentu sekali engkau adalah orang yang menerima wahyu daripada langit, masuk Islam. Lepas itu Nabi SAW meletakkan tangannya di dadanya, dan dia mengatakan, sebelum Nabi mendoakan aku sangat benci kepadanya, tetapi selepas ini dia mendoakan aku, dia adalah manusia yang paling aku cintai.
Ini adalah daripada misal. Dan juga ada kisah-kisah juga yang lain. Satu orang ini daripada Makkah datang nak bunuh Nabi SAW. Cerita dia agak kelakar sikit bagi saya lah. Sebab cuba bayangkan, dia daripada Makkah datang satu orang diri nak bunuh Nabi SAW. Dan dia bersumpah, dia masuk Kaabah, dia bersumpah dengan dia Lat dengan Uzzah. Itu dia punya bahala. Dia mengatakan demi dia mengatakan demi bahala ni aku akan bunuh Muhammad. Cuba bayangkan. Lepas itu dia bilangkan kepada kawan dia satu orang. Kawan dia nama Sufyan bin Umayyah. Jadi kawan dia ini menggalakkan dia untuk membunuh Nabi. Dia mengatakan, tapi kau jangan bilang orang, kita dua orang saja dalam Kaabah ni. Tak ada orang boleh tahu tentang apa aku nak buat. Jadi dia pun pergi. Cuba bayangkan seorang diri daripada Makkah pergi ke Madinah. Dia naik ini kuda ni. Jadi apabila dia sampai Madinah, dia tanya-tanya mana Muhammad. Jadi orang semua mengatakan dia dalam masjid. Dia pergi ke masjid. Jadi dia pergi ke masjid, dia ikat ini kudanya. Selepas itu bila dia nak masuk pintu yang di Masjid Nabawi, Nabi SAW ini melihatnya daripada jauh. Dan Nabi SAW yang ini panggil dia daripada jauh. Dia belum lagi masuk masjid, Nabi dah nampak dia. Dan Nabi dah tahu dah, orang ini datang nak bunuh aku. Jadi panggil dia. Jadi datang, Nabi SAW suruh dia duduk depan Nabi. Cuba, sebab masjid tengah penuh orang. Jadi dia datang daripada pintu masjid sampai dia duduk di depan Nabi SAW. Jadi dia mengatakan kepada orang ini, dia mengatakan, kenapa kau datang sini? Dia mengatakan, aku datang ini nak ziarah. Jadi Nabi SAW ini mengatakan, tidakkah kau mengatakan kepada Safwan yang kau nak membunuh aku? Sekali orang ini juga mengatakan, demi Allah, dia mengatakan, tak ada orang mengetahui perkara ini melainkan Safwan. Aku dalam Kaabah bersumpah yang ini dengan bahala. Bagaimana kau dapat mengetahuinya? Akhirnya dia masuk Islam. Dan Safwan bin Umayyah terperanjat kat Mekah. Ni macam mana dia orang? Dia daripada sini bilang nak bunuh Muhammad, sekarang dia masuk Islam pula. Jadi Safwan bin Umayyah ini daripada orang yang paling benci kepada agama Islam. Kita lihat banyak orang yang benci kepada Islam akhirnya masuk Islam. Anak yang ini kepada Al-As bin Wa'il. Anak ni adalah Amr bin As. Amr bin As ini bapaknya betul-betul benci kepada Nabi SAW. Dikatakan bapanya korek kubur. Lepas itu keluarkan tengkorak. Datang kepada Nabi SAW, hempas tengkorak depan Nabi SAW, mengatakan, siapa yang akan hidupkan tengkorak ini? Macam itu sekali. Jadi itulah bapa mereka. Tapi anak masuk Islam. Abu Jahal, anak dia masuk Islam. Betul ke tidak? Anak dia Ikrimah. Bila Nabi masuk Makkah, dia nak lari daripada kota Makkah. Selepas itu isteri dia datang kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, Ikrimah dah lari. Tapi kalau sekiranya dia masuk Islam, adakah kau akan ampunkan dia? Nabi mengatakan, kalau dia masuk Islam, aku akan ampunkan dia. Isteri dia kejar dia daripada Makkah ke Jeddah, sebab dia nak naik kapal nak pergi Habsyah. Dapat jumpa dia dekat Jeddah dan mengatakan kepada Ikrimah, ya Ikrimah, Muhammad berjanji kalau kau masuk Islam, dia tidak akan melakukan apa-apa kepada kau. Betul ke? Dia mengatakan betul, Muhammad tidak akan tipu. Betul. Dari dia pun kembali, dia masuk Islam. Kita ada banyak kisah-kisah ini seperti ini. Orang munafik ini banyak yang masuk ke dalam Islam apabila mereka lihat akhlak Nabi SAW. Dan Nabi memerintahkan para sahabatnya jangan membunuh mereka. Ini bagi golongan yang tidak memerangi. Tapi golongan yang memerangi, seperti mana tadi kita lihat ayat-ayatnya, kalau dia memerangi orang Islam, maka dia juga diperangi. Kalau dia tidak memerangi, maka dia dibiarkan. Maka Allah Subhanahu wa taala ini mengatakan, fa in i'tazalukum, yakni kalau mereka yakni tidak melakukan apa-apa kepada kamu, falam yuqatilukum, tidak memerangi kamu, wa alqau ilaikumus salam, yakni maksudnya mereka memberikan keamanan, janji keamanan yakni kepada kamu, fama ja'alallahu lakum alaihim sabila,
maka tidak dibolehkan yakni ke atas kamu melakukan apa-apa ke atas yakni mereka. Satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Dan sekarang ini Allah Subhanahu wa taala memberitahukan tentang golongan munafik yang lain pula. Kamu akan mendapati ada golongan di antara mereka yang menzahirkan iman, yakni mereka pada zahirnya menzahirkan iman, dan apabila mereka kembali kepada kaum mereka menzahirkan kekufuran. Yakni apabila mereka bersama kamu, mereka menzahirkan keimanan. Apabila mereka bersama yakni kaum mereka menzahirkan yakni kekufuran, yakni mereka kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha. Maka tiap-tiap kali mereka dipanggil kepada kekufuran dan memerangi yakni orang Islam, mereka melakukannya. Yani ini adalah golongan mereka menzahirkan iman apabila mereka dengan orang Islam, menzahirkan kekufuran yakni dengan yakni kaum mereka, dan apabila mereka diseru untuk memerangi yakni orang Islam, mereka akan yakni memerangi yakni orang Islam. Ini juga golongan yang mana Allah Subhanahu wa taala yakni menerangkan tentang yakni kemunafikan yakni mereka. Jadi bukan saja yakni mereka menzahirkan keimanan dan menyembunyikan kekufuran, akan tetapi tiap-tiap kali mereka ada peluang untuk memerangi yakni orang Islam, mereka akan mengambil kesempatan yakni tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala yakni mengatakan, mana tadi? Satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykumus salama wa yakufu aydiyahum fakhuduhum wa qatuluhum haitsu saqiftumuhum wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Jadi ayat ini sekali lagi mengatakan, kalau sekiranya mereka tidak melakukan apa-apa ancaman kepada kamu, maka tidak dibolehkan kamu membunuh mereka, melainkan kalau sekiranya mereka memerangi kamu, maka diwajibkan ke atas kamu memerangi yakni mereka dan menangkap mereka dan membunuh mereka dalam medan pertempuran di mana saja mereka berada. Ini adalah ayat ini yang maknanya sama yakni seperti apa yang ayat yang disebutkan ini sebelum ini. Wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, dan mereka adalah golongan Allah mengatakan kami menjadikan kamu, memberikan yakni kamu keizinan untuk melakukan yakni sedemikian ke atas mereka. Ini semua adalah disebabkan kekufuran mereka dan juga memerangi kepada yakni orang yakni Islam. Boleh insya-Allah ya. Jadi saya rasa hari ini kita berhenti di sini. Ayat ini yang seterusnya membicarakan tentang perkara lain. Jadi kita dah habis membicarakan tentang ayat-ayat munafik. Jadi ayat-ayat ini sekali lagi dia menzahirkan tentang sikap mereka. Jadi munafik ini ada yang memerangi, ada yang tak memerangi. Ada yang memerangi, ada yang tak memerangi. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam memerangi yang memerangi. Tetapi yang tak memerangi tidak dibolehkan memerangi mereka kalau sekiranya mereka dalam keamanan, tidak mengacau orang misalnya, maka tidak dibolehkan memerangi ke atas yakni mereka. Tapi golongan ini juga Allah mengatakan ada yang menzahirkan keimanan. Kita lihat pada zaman Nabi SAW, mereka datang ke masjid dan melakukan solat 5 waktu.
Cuba bayangkan, mereka puasa pada bulan ini Ramadan, mereka melakukan semua ini hukum agama Islam, tetapi mereka tidak beriman. Solat subuh pun datang masjid. Ini munafik, ini bila cerita. Akan tetapi yang ini mereka tidak beriman yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zaman sekarang pun kita ada orang munafik, betul ke tidak? Zaman sekarang lagi banyak dan lagi bahaya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita ini daripada segala yang ini musibah di dunia, musibah di akhirat, dan juga ini musibah dalam agama. Mudah-mudahan Allah menjaga agama kita dan keimanan kita, supaya kita selamat daripada segala yang ini jenis yang ini fitnah. Amin ya Rabbal Alamin. Ada siapa yang ada soalan sebelum kita tutup? Tidak ada ya? Jadi kalau tidak ada, insya-Allah kita membaca suratul Fatihah dengan niat. Mudah-mudahan Allah SWT menerima amalan kita, dan Allah menjadikan pengajian ini sebab ini rahmah dan barakah, dan sebab ini pembukaan ila hargatul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu anhu sahabati ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata ma'afata daima fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.